Evet şimdi tamam mı kanka? Alnında 1 milimlik açıklık oluyormuş. Evet, ben mi önden gideyim? Siz önden gidin, ben çekeyim. Hadi biraz aşağıya gideyim, dur. Evet. Şurası orada vitesi. Moğol'un Kemal Saray'ın yeri. Televizyon vericisi. Evet, devam. Aşağıya kay, sen devam et. He? Oğlum oradan bir şey olmaz, hadi. Devam et, o kadar kalacak, bak bizim de açık. Bak kafasında hiçbir şey olmadan kayanlar var. Eşit olmuyor ki. Dur bakayım. Tamam, eşit olmasın ha, bu kadar oluyor. Tamam. Tamam, daha başka olmaz, hadi. Elleme, tamam. Hadi lütfen. Yavaş yavaş. Dur. Pardon. Şş, bir dakika, hop hop. Evet, devam et. İşte cehennem soldan. Cehennem dediğimiz pist burası. Trendler, diğer oteller. Buradan daha erken kaymamız için biz cennet dediğimiz yerden devam ediyoruz. Ablayı takip et. Ablanın gittiği yere kadar git. Devam et, ablayı takip et. Şuradan gidecek. Ablayı takip et. Burası cennet kaya. Daha
Çok güzel bir yol. Şu anda yamaç kayışı yapıyoruz. Biz şu tepeden indik. Şu yandan inmiştik. Şuraya girdik. Devam et. Oğlum şunu şartlarsa durdurmayın ya.